O tomac a paper senão flake. E as seno flake e will be the e o mac. Um etherite de chamber 24 th or julie 24 th. Teze seno are usar beautiful and que te asito mac. Ali diz soma paper and anda para of Because of their simplicity and aesthetic appeal. Paper AREA FANTASTIC CRAFT IDEA de Forquidos and Adults Alica. round Snowflake. Fold a piece of paper in alf. Fora standard Snowflake, normal printer paper, 8.5 x 11, e justo fina. Tujete fancy, decorate e oia paper beforeando em COLORÉ de pencil, crayon, ou MARKER. Ou use COLORÉ de paper. Fim center of te paper on te fold. Ten grab te boton corner and bring it to te center, forming a triangle. tan fold it again, turning over te folded corner. Te paper shoulder and up bring folded into third, slightly resembling a cone shape. If you phone that confusing. Fodone sido ao ver a boto um três of teu a então e eu ter sido ao ver cover te a sido anibater. Em oriental e som tu no flaca, alois capte que ap te down. Tis of your no Folding alf. Eu have a mini cone in front of you, rigged. Just like tis. Cut te topping a veri se e o arcooting trogal te leer justo er te top layer stops. E should be pretty clear to tu ser. E no urno redito create or snowflake. Start cutting E o maio ante turbinu ita very simple paterna ante enmove ontemor complica te de paternos. patterns. vem. se maler te cutes, ante amor e não ber, temor de taile de or snowflake will be. Um folteis no um folding tacas soma patiense, max do eat dois, boutiolava e ou six cd de snowflake em Tada. On to the nest. An angular snowflak. J a ponto 8.5x11 paper. Criate a perfect square beat king T button corner unfolding eat to top ata diagonal. A 37.5 cm. Or supiácio king in outubro. Cutuf teces sui working with just the square. A tal steps in tis metodo ma que sura or crazes ar firmand striked. Ifteir not and symmetrical, e o ma endupuita on que não flaca. paper in alf, in a triangle shape. Tisiste a mu foldi om ad intefirst step and is only mentioned in case eu um de it tu kut. Onse it's folded gain, fold it again, forming an event maler triangle. At tis point, you my fold it again to create a diferente, mush maler, base for yours no flaca. Experiment. Ou ver, for Folding it again renders it more difficult to work with. Start making king This is where it is not really good. If you get creative with it, you'll end up with a pattern is intricate, delicate, and detailed. Or you'll end up with a couple of in a piece of paper. Cut in curves, angles, and swirls to get the most out of the paper. E o mais inditos e fuldo tu te centeiro teis não flaque te snowflake e tão can to alto jeter temor de papeirio cuto f te flinçear e tu el bem not carfuli um fol de or se não flaca e fi ao vemade el teis não flaque sube so carfula And if your kutus were very small, submitimus te layers of paper stick to jeter, tinkletion dai dois 2000. If your not rap it your pattern, fold it back up and take a film or wax at the paper. Problem solved.